Jibe CM obatte sai, mui paleyonge sibere. Mo gorot roye de. Mui bhat habeyonge. Primary school mui tara education sikke donge. Ama gorotte nei. Se gun puri pele nei. Tara sabore holung se hoda de, ekkena personal hoda hoi. Monga sir, lokkone do ama dur oye. Lega pora sigeyong, ama dur oye bandoi bamma mora so. Me hotte Molin babu, tui hi hor hijeni hor? Mui de hor saguri dong, CEO baneyong, hor leader baneyong, hor. Ai tui hille hoda hor. Te mono butte da oyo. Ta senne gun, acha pati diya. Pati diya. Obo. Mui jettoman gomang guri no parong, babor pudolo balan mottun hari nide ni, mui jedokkani gomang gocchong, sittun double guri ham gorana dong. Ona noi?